Job lekhabu bung 36. Elihu'n Pathien ropuina a chawisang. Elihu chun a sunzawm pei a, a hril ta a. Mi lo ngai hram la, inentir ka ti che. Pathien hmingin hril ding ṭhenkhat ka nei si a. Hla taka inthokin ka hrietna hung lang ka ta. Felna chu a mi siemtu kuoma inentir ka tih. Indik takin ka thuhai hi an khel nawh. Hrietna famkim nei chu i kuoma a um a nih. Ngai ta, Pathien chu thilthawthei a na. Tukhawm a hmusit ngai naw a. Hrietna hratnaa chun thil a thaw thei a nih. Mi rilo hringna chu a hla naw a. Sukrimsia umhai ruok chu indik takin a rel pek a nih. Mi fela inthok chun a mithai a lak kir ngai naw a. Amiruokchu lalṭhungphaa lalhai le kumkhuoin anni chu a tung ding a. Chawimawi an ni hlak. Mihai chu kawlhai inbuntira an um a, sukrinuma hruihai kei an ni chun, an sinthaw chu an entir a, an bawsietnahai le chun chapo takin an lo khawsa a nih tiin an entir hlak. Inchuktirna tieng chun an na chu a sukvar pek a, suolnaa inthoka kir dingin thu a pek hlak. Chu chu an ngai a, ama rawng an bawl chun an nihai chu hausaknain hmang zo an ta, an kumhai chu nuomsipnain hmang zo an tih. Amiruokchu an ngai naw chun kawlhnamin bohmang an ta, hrietna bovin thing an tih. Nisienlakhawm Pathien ngaisak nawhai chun lungsenna an khawl khawm a, anni a khup pha chun ṭhangpuina ngenin an khek a. Vanglaiin an thi a, an hringna chu mi dukdaklohai lai a bohmang ta a. Sukrimsia umhai chu a sukrimsiknain a sanhim a, neksawrnain an nahai chu a sukvar ta a. A nih, rimsiknaa inthok chun nang chu ṭhuoihmang a ti che a, inchepna um lo hmun lien taka chun, chun i buthleng chu thaunain sip tang a tih. Amiruokchu nang chu mi rilo chunga rorelnaa chun i sip ta a, rorelna le indikna chun a man ta che a nih. Lungsenna a um leiin indit tawkna chun ṭhuoihmang hlau a ti che, fimkhur rawh. Intlanna nasa tak chun nang chu hnawl hmang bawk naw raw se che. Rimsia i um nawna dingin i hausaknahai chu a hun tawk am a nih? Annawleh i thahrui hratnahai po po chu a hun tawk am a nih? Zan chu chak naw la, chu huna chun mihai chu an hmuna sat hlak an ni hlak. Fimkhur la, suolna chu ngaisak naw, sukrimsika umna nekin hi hi i thlang si a. Ngai ta, Pathien chun a thilthawtheinain insang takin a thaw a, ama ang inchuktirtu tu am an um a? Tuin am a lampui a suktawp pek thei a, annawleh thil fel lo i thaw a nih tuin am ti thei a ta? A sinthaw chu i chawimawi hlak kha hre zing la, chutaka chun mihai khawmin hla in an sak hlak kha. Mihai po po chun chutaka chun an en a, mi chun hla taka inthokin an thlir a. Ngai ta, Pathien chu a ropui a, ama chu ei hriet naw a nih. A kum tamzie khawm chu zawng suok ruol lo a nih. Tuifarhai chu chungtienga a hip kang a, tuihua insukthiengin ruah an surtir a. Chuongchun vanhai chun a hung bun thlak a, mi chunga chun tam takin an surtir a. Mihriemin sum inzarziehai hi a hriet thei am? A tuol zawla van inrumhai chu. Ngai ta, ama vela chun a var chu a thedar a, tlang chunghai chu an khum ta a. Hieng thilhai hin mipuihai ro chu a rel si a. Ama chun fak ding tam tak a pek a, a kuthai chu kawlphe chun an khum a, a tum tak chu deng dingin a tir a. Chutaka ri chun a thu a hril a, ran ruol chun thlipui hung thu chu an hril. Job lekhabu bung 37. Hi lei hin ka lungril chu an thin a, a umna hmuna inthok chun an chawm a, a rawl ri chu ngai ta u, a baua inthok ri suok le chun van hnuoi po poa chun a tir suok a, a kawl inlep chu hnuoi tawpnahai chenin a tir suok bawk a. Chu hnunga chun rawl chu an ri a, a ropuina rawl chun a hung sukṭi ta a. A rawl chu hriet a ni pha chun anni chu an chawltir naw a. Pathien chun a rawl nasa takin a sukri a, thil ei hmu thei naw ropui takhai chu a thaw a. Vur kuoma chun hnuoia tla rawh, a ta. Chuong ang bawkin rumal kuoma le a ru nasa surhai kuoma chun a ti bawk a. Mi tin kut chu a khar khip a, mi po pohai a siemhai chu an hriet theina dingin. Chun ramsahai chu pukahai chun an fe a, a khuoahai chun an um zing a. Simtieng pindana inthawk chun thlipui a hung a, hmartienga inthawkin phalbi a hung bawk a. Pathien thuok chun vur inkhal chu a siem a, tui lien takhai khawm an inkhal zo a. Anih, sum sa tak chu tuihuon a sukrik a, sum chu kawlphe a thedar a. Sum chun kawlphe a thedar ta a. Chun a ṭhuoinain an let vel a, thu a pek ta ang phawta an thaw theina dingin. Khawvel hluo theia um chung po poa chun, a hnuoi ta dingin amanih, sukdikna lem dingin amanih, annawleh zangaina leiin amanih a hung tir hlak a. Aw Job, hi hi ngai ta, ngir zing la, Pathien sinthaw mak takhai chu ngaituo ta. An chunga chun Pathien chun ieng angin am maw an phurtir a ti i hrietin, a suma kawl inlep chu an vartir hlak ti i hriet am? Sum rikziehai chu i hriet am? Hrietna famkima sip sinthaw mak tak el chu. Simthli leia hnuoi chu a um ṭawk ṭawk laiin, iengtin am i silfen chu sukhlumin a um a ti i hriet am? Ama ang chun van khi kei phar thei i ti, darthlalang sung ta anga ngar khi. Ama kuoma chun ieng am kan hril ding min chuktir la, inthimna leiin kan thuhril chu kan sukrem thei si naw a. Thu ka hril ding a nih ti chu ama hril a ni ding am a nih? Annawleh, mi chun lem zoa a um ta chu a nuom am a nih? Van zawla var chu miin an en ngam naw a, thli a hrang a, sum chu a mut thiel pha chun, hmartienga inthawkin rangkachak ropuina chu a hung a. Pathien chun ama chunga chun inlalna ṭium tak chu a nei a. Iengkim thaw thei chu hmusuok thei naw mei ni, thilthawtheinaa chun a nasa a nih. Rorelna le indikna nasa tak chu a nei a. Chuleiin mihai chun ama chu an ṭi a, lungrila var taphawt khawm chu a pawisa chuong nawh, tiin. Job lekhabu bung 38. Lalpan Job-a kuoma ropuina a suklang. Chun thlivira inthawkin Lalpa chun Job chu a hung dawn a, a hril ta a. Hrietna boa ṭawngbau thiema thurawna sukthimtu hi tu am a ni leh? Pasal angin tuhin i dir kei la, thu indawn ka ti che, i mi hrilfie ding a nih. Hnuoi lungphumhai ka phum laiin nang chu khawlam i um a? Hrietthiemna i nei a ni chun hrilfie rawh. I hriet chun tuin am chu lienziehai chu a ri ruong a, annawleh a chunga chun tuin am inkhina hrui chu a siem a? Chutaka lungphumhai chu khawlai am an innghat a na, annawleh chutaka a kila lung chu tuin am a phum a? Zingkar arasihai chun hla an sak laiin Pathien naupahai chu iengtik khan am hlimin an khek a, annawleh tuin am tuipui kawt chu kharin, sula inthawka nau hung suok khan tuin am a khar pek leh? Sum chu silfena ka siem lai le, inthimna samup tuomna puon dinga ka siem lai khan, ka ramrihai chu ama ta dingin ka ruot a, kawtkharhai le palhai chu ka sie a. Hi chen hi nang hung i ta, a hla lem ruok chu ni lovin, i tuifawn chapo takhai chu hi chen hin chawl an tih, tiin. I hriet chinah zingkar dam hi thu i pek ta hlakin, varṭien chu a hmun hre dingin in umtir ta hlak am? Hnuoi inkhumna chu hliem ding le a sunga mi rilo chu sepdawka a um theina dingin, namna hnuoia pilpawk angin a danglam a, thil po po silfen angin an lang ta a. Mi rilova inthawkin an varna chu chel tangin a um a, kut insang khawm chu sukthlikin a um bawk a. Tuipui hnarahai chun i lut ta hlak am? Annawleh, lien thuk rila chun i fe ta hlak am? Thina kawtkharhai chu i kuoma suklang a ni ta hlak am? Annawleh, thina hlim kawtkharhai chu i hmu ta hlak am? Hnuoi khang lienzie chu i hriet ta hlak am? Hrilfie rawh khai, a renga i hriet vawng chun. Varna umna hmun lampui chu khawlam a na, inthimna hi teh, a umna hmun khawlam a na? Chutaka chun i va fe ding ni ta sien la, chutaka in chu i va thlir hran ding ni ta sien la. Ringhla lovin i hriet awm maw? Nang chu i pieng dai ta a, i nihai khawm a hung tam ta em a. Vur intlingkhawmnahaia chun i lut ta hlak am? Annawleh, ril intlingkhawmnahai chu i hmu ta hlak am? Chuong buoina huna dinga ka khekhai le, indona le inhalna nia dinga ka khekhai chu. Ieng lampui am var hi a fein, annawleh hnuoi chunga hin ieng lampui am sakthli hi a hrang hlak a? Tuin am tuilien ta dinga ruom siemin, annawleh tuin am ṭek ta dingin lampui a siem a? Mi um nawna ram le thlalera mi um nawnaa ruo insurtir dingin, leihnuoi rausan ta le Seta chu sukkhop ding le hlohna innem chu hung inmawngtir dingin. Ruo hin pa a nei am? Annawleh, daidaw malhai hin tuin am a hung thlak a na? Tu sunga inthawka am tuikhal chu a hung pieng a? Vana inthawka vur chu tuin am an piengtir le? Tuihai chu lung ang chun a ngar a, li inthuk chungzawl chu sukkhalin a um ta a. Siruk inbawr chu nangin khup thei i ti? Sizu chaw khupnahai chu i sut thei ding am a nih? Zing arasihai chu an hun senga i hung ṭhuoi suok thei ding maw? Annawleh, zangkhuohai i ṭhuoi thei ding am? Vanhai thuruothai chu i hriet vawng am? Hnuoi chunga hin thu in neitir thei ding am a nih? Sumhai chu i rawlin ko thei i ti, nang chu tui tam takin an inkhumna ding chein. Kawl inlephai chu an fe a, hi taka hin kan um, i kuoma ti dingin i tir suok thei ding am a nih? Sungril bung hranhaia chun tuin am varna a sie a, annawleh, lungvara hrietna chu tuin am a pek a? Varna ngawtin tuin am sumhai chu a tiem seng a? Van tuium chu tuin am bun thla thei a ta? Iengtik am pilvut chu a hung inhlawmin a hlawmhai chu an hung inchar tlat a? Sakeibakneipui chu a sa fak ding i zawng pekin sakeibakneite phingṭam chu i sukkhop thei am a nih? An kaw sunga chun an bawkin chimbuk hnuoia an inchan laiin va-ak chu tuin am fak ding a pek a? A tehai chu fak ding tlasama an umin Pathien kuoma an khek a. Job lekhabu bung 39. Rawla sakel te nei hun lai chu i hriet am? Annawleh, sazuk chun te a nei lai in chik thei am? An vawn sung thla zat i tiem thei am? Annawleh, ieng hun laiin am te an nei a ti i hriet am? Anni chu an bawk a, te chu an hung nei a, an lungngainahai chu an pei suok ta a. An tehai chu dit um takin an um a. Ram hnuoia chun an hung inṭhang lien ta a, an fe suok a, a puihai kuoma an hung kir nawk ta naw a. Ram sabengtung chu tuin am zalenin an suoktir a? Annawleh, ram sabengtung thlungna hruihai chu tuin am a sut a? Chu in ding chu thlaler ka siem a, a umna dingin chikhur ram le. Ropui risi chu a hmusit a, khaltuhai khek ri chu a hriet ngai bawk nawh. Tlangdunghai chu a bu petna hmun a na, thil hring taphawt chu a zawng hlak. Ram sil chu i sawr dingin a lungawi ding am a nih? Annawleh, i ran ina chun a cheng ding am a nih? Ram sil chu a khitna hrui chun ruoma chun i tlung thei ding am a nih? Annawleh, nanga hnunga chun ruomhai chu a chawk ruol ding am a nih? A hratna chu a nasa leiin ama chu i ring ding maw? Annawleh, ama kuoma chun i sininrimna chu i nghat ding am a nih? I chihai chu ina ama chu hung lang a ta, hrizawl bu chu ama chun hung la khawm a tih ti i ring ngam chi am a nih? Ostrich thlahai chu chapo takin khawng an na, a thla le hmulhai chu vatawk le hril khi tlak an nawh. A tuihai chu hnuoia chun a maksan a, pilvuta chun a sukhlum si a. Keiin sir kawi rawi a tih ti amanih, annawleh, ramsa chun sir rawi a tih ti chu i theinghil hlak a. A tehai chunga chun a kawmaw a, ama te naw ang elin, a sininrimna chu a thlawn el a ni ding ti ding chu a ṭi nawh. Pathien chun ama chu varna chu theinghil dinga siemin a kuoma chun hrietthiemna a lo pek bawk naw leiin. Chungtienga ama chu an leng sang pha chun sakawr le a chuonga chu a hmusit a. Sakawr chu a hratna nangin i pek am a nih? A ring chu thahrui chun in thuom bawk am a nih? Ama chu khau ṭhikṭhi anga inchawm thei dingin i siem am a nih? A hnar khawng ropui chu ṭi a um a nih. Ruma chun an chawm a, a hratnaa chun a hlim a, mi inralthuomhai chu tuok dingin a fe suok a. Ṭitna chu a nuisan a, a beidawng naw a, kawlhnama inthawk khawma a tlanse ngai bawk nawh. A chunga chun thalbawm chu an ri thuk thuk a, fei le thal tle zawk zawkhai le chun. Lungsenna le ṭitnain hnuoi chu a lem a, tawtawrawt ria a ngir ṭawk ṭawk thei naw a, tawtawrawt chu an ri po leh a ha a ta hlaka inthawkin indona chu a rim a hriet a. Mu hi nanga varnain an leng hlak am a nih? A thlahai chu sim tieng naupa varnain a phar am a nih? Muvanlai chu insang taka inlenga chungtienga a bu siem chu nanga thupek am a nih? Rawlkhova chun a um a, chutaka chun riekna chu a nei a, kul nghet tak le lungpui kak kar chunga chun. Chutaka inthawk chun a safak ding chu a hmu a, a mithai chun hla taka inthawk chun a en a. A tehai khawmin thisen an dawn a, inthatna umna hmuna chun chutaka chun a um a nih, tiin. Job lekhabu bung 40. Chu naw khawm chu Lalpa chun Job chu a dawn a, a hril ta a. Iengkim thaw thei kaltu chun ama an chuktir ding am a nih? Pathien sel kaltu chun dawn raw se, tiin. Chun Job chun Lalpa chu a dawn a, a hril ta a. Ngai ta, mi suol ka na, iengtin am dawn ka ti che a? Ka kut chun ka bau hup el ka tih. Voi khat thu ka hril ta a, dawn chu dawn naw ning a nih, voi hni a nih, amiruokchu hril pei naw ning, tiin. Pathien thilthawtheina suklangin a um. Chun Lalpa chun Job chu thlivira chun a hung dawn a, a hril ta a. Pasal angin tuhin i dir kei la, nang chu indawn ka ti che a, mi hrilfie rawh. Nang ngei khawma ka rorel hi i ngaitha ding am a nih? Thiem i chang theina dingin kei chu thiem naw i mi inchangtir ding maw? Annawleh Pathien angin ban i nei am a nih? Ama ang chun van i sukrum thei am a nih? Tuhin ṭha famkimna le insangnain inbel la, ropuina le inzaumnain inthuom bawk rawh. I lungsen sip liemhai chu bun thla la, mi chapo taphawt chu en la, ngaihnuoi la. Mi chapo taphawt chu en la, sie hnuoi rawh. Chun mi rilo chu an ngirnaa chun sir thlu rawh. Pilvuta chun anni chu thup tawl la, an hmaihai chu hmun inthupa chun inkhum rawh. Chun kei khawma i kut changtieng chun nangma a sandam thei che a nih ti hrieng ka tih. Ngai ta, tuhin tuisamak nanga ruola ka siem chun sebawngchal angin hlobet a fak a nih. Ngai ta, tuhin a hratna chu a kawngahai chun a um a, a thahrui chu a laibua chun a um a nih. Sidar thing angin a mei chu a hem a, a elpui thahruihai chu an tel khawm a nih. A ruhai chu darsen theikhunghai ang a na, a kut le kehai chu thir tlunhai ang an nih. Pathien siemhai laia lal chu a na, ama siemtu chau chun a thal chu ama kuoma a pek thei a. Mathei lovin tlanghai chu bu an hung insuo pek a. Chutaka chun ramsahai po po chu an inhnel a nih. Tuihna buk hnuoiahai chun a zal a, phairuong buk hnuoi duma chun. Tuihna kunghai chun an hlimin an inkhum a, vadungte phahramhai chun ama a tuom bawk a. Ngai ta, vadung chu hung lien sien khawm an thin ngai naw a, Jordan chu a bau chenin hung lien sien khawm an ring zo a nih. An veng zing lai chun mi'n an lak ding am a nih? Annawleh a hnar chu changin an sun tlang ding am a nih? Job lekhabu bung 41. Awle, chunga kuoiin i hnukdawk thei ding am a nih? Annawleh a lei chu hruiin i kei hnuoi zo ding am a nih? A hnar chu hruihruolin i khit thei ding am a nih? Annawleh a khak chu thalin i sun tlang thei ding am a nih? I kuoma chun hninahai tam tak siemin i kuoma chun thu innemhai chu a hril ding am a nih? Ama chu siehlawa kumkhuoa i nei zingna dingin i kuoma chun thutiem a siem ding am a nih? Vate inhnelpui angin ama chu i hnelpui ding am a nih? Annawleh i rawngbawltunu dingin ama chu i khit ding am a nih? Ruolhai chun ama chu ruoiṭhenain an hmang ding am a nih? Sumdawng mihai lai chun ama an sem ding am a nih? A vun chu thir kibar neiin i suksip thei ding am a nih? Annawleh a lu chu ngakhaw feihaiin. Ama chunga chun i kut innghat la, indona chu hre zing la. chuongchun thaw nawk ta naw rawh. Ngai ta, ama beiseina chu a thlawn el a na, ama hmu el khawm chun mi chu an beidawng naw ding am a nih. Ama chu suktho ding khawpa huoisen tukhawm an um naw a, tu am a na keia hmaa ngir thei ding chu? Ama ka pek kir nawk dingin tuin am ka kuoma an pek hmasa hlak a? Ieng ieng khawm van khup hnuoia thil taphawt chu keia ta a nih. A kut le kehai chungthua chun to naw ning a, a hmel put ditum tak amanih, a hratna thilthawtheina chungthua amanih khawm to naw ning. A silfen chunghnung chu tuin am hawk ngam a ta, a thir kawr sunga chun tu am hung lut a ta, a hmai kawtkharhai chu tuin am hawng thei a ta, a hahai chu ṭium vawng a nih. A vun hrat takhai chu a chapona a na, inchikna kharsa anga khar khum tlat a nih. Pakhat chun a dang a hnai hle a, an kara chun boruok hrim a lut der nawh. An inzawm tuok ve ve a, an inṭhe hran thei naw a, nawna dingin an inkawp tlat a, an simhai chun var a suksuok a, an kara chun boruok hrim a lut der nawh. A baua inthawk chun meiser chawklaihai a suok a, meisihai chu a vuong suok bawk a. A hnarkuoa inthawkin meikhu a suok a, thil suongna bel le hlobuk kang ang elin. A thuok chun meilinghai chu a mut chawk a, a baua inthawk chun meichawk a suok a. A ringa chun hratna a um a, a hmaa chun ṭiumna chu a lam a. A tisa hlawmhai chu an zawm khawm tlat a, a chunga chun an nghat tlat a, sukchang ruol an nawh. A lung chu lung anga ngar a na, a nih, burawtna lung hnuoihnung ang elin. Ama chu a hung tho pha chun mi hrathai chu an ṭi a, ṭitna leiin anni chu an inhawr khawm a. Mi pakhatin kawlhnamin sat sien khawm a chel hne naw a, annawleh fei khawma, thal khawma, hmawlzum khawma a chel hne nawh. Thir chu bupawl angin a ngai a, darsen chu thinghmawn angin. Thalhai chun ama chu a suktlan thei naw a, saihlumhai khawm chu ama kuoma chun bupawl ang a nih. Hmawlzumhai khawm chu bupawl ang chauva ngai a na, thal inbu vawr vawrhai khawm chu a nuisan a, a hnuoi hrut tieng chun chu belhar ngei ang a na, dum chunga chun buchilna hri zawl angin a phar a. Li inthuk chu bel angin an phultir a, tuipui chu hlodur angin a siem hlak. A hnunga chun a fena lampui chu a var phut a, li inthuk chu mi chun hmul var angin a sawn hiel a. Hnuoi chunga hin ama ang an um naw a, ṭitna nei lova siem chu. Thil insang tinreng chu a hmu a, chapona naupahai po po chunga lal a nih, tiin. Job lekhabu bung 42. Job thupha chawina le simna. Chun Job chun Lalpa chu a dawn a, a hril ta a, Thil po po chu i thaw thei vawng ti ka hriet a, i thiltum khawm dang ruol a ni naw a. Hrietna um lova thurawn thuptu hi tu am a na? Chuleiin ka hriet naw chu ka hril el a nih. Ngai ta, ka ngen che hi, thu ka hril ding a nih. Nang chu indawn ka ti che a, ka kuoma hrilfie bawk rawh. Naa hrietna chun nangma chu ka hriet ta che a, tu ruok hin chu ka mit hin a hmu ta che a nih. Chuleiin kei le kei kan thei dah a, vuthai lai le pilvut laia ṭhungin ka sim a nih, tiin. Job ruolhai chunga Lalpa thil phut. Chun hieng hi a hung na, Lalpa chun Job kuoma hieng thuhai hi a hril zo chun Lalpa chun Teman mi Eliphaz kuoma chun, Nanga chunga le i ruolhai pahni chunga chun ka lungsenna chu a hung zuol a nih. Ka siehlaw Job anga keima chungthua thil indik chu in mi hril pek naw leiin. Chuleiin tuhin bawngchal pasari le beramchal pasarihai chu ṭhuoi unla, ka siehlaw Job kuoma chun fe unla, nangni ta ngei dingin pumrawhmang thilinhlan chu inhlan ro. Chun ka siehlaw Job chun ṭawngṭai pek a ti cheu a, ama a ni leiin kei khawma pawm ka tih. In invetna ang peia ka thaw nawna ding cheuin ka siehlaw Job angin keima chungthua thil indik chu in mi hril pek ta si naw a, tiin. Chuongchun Teman mi Eliphaz le Suhi le Bildad le Naamat mi Zophar le chun an fe a. Lalpa anni thu a pek ang chun an thaw a. Chun Lalpa chun Job hnina chu a pawm pek ta a. Job chunga malsawmna sukthara um chu. Chun Lalpa chun Job chu a ruolhai ta dinga a ṭawngṭai lai chun a chan chu a sukṭha ta a. Job chu Lalpa chun a hmaa a nei let hni chu a pêk ta a. Chun a unauhai po po, a farnuhai po po le a hmaa a lo hmêlhriet tahai chu a kuomah an hung a. A ina chun ama le bu an fâk tâwl a. A chunga Lalpain thil ṭha naw an tlungtir po pohai chun ama chu an thlasietpuiin an thlamuon a. Mi tin chun sum tlâwmte seng le rângkachak kutsebi an pêk seng a. Chuongchun Lalpa chun Job chu a hun tâwp tieng chun a hun hmasa tieng nêk hmanin mal a sâwm ta a. Berâm chu 14,000 a nei a, sanghâwngsei 6,000 le bâwngchal tuok 1,000 le sabengtungpui 1,000 a nei ta a. Naupasal pasari le naunuhmei pathum a nei bawk a. Chun a upa tak hming chu Jemima a sak a, a pahnina hminga chun Kezia, a pathumna hminga chun Keren Hapuk a sak a. Chun ram po poa chun Job naunuhmeihai anga hmêlṭha hrim hrim hmu an ni naw a. An pa chun an unaupahai ang bawk chun rochan a pêk seng bawk a. Hi hnunga hin Job chu kum 140 a la dam a, a naupasalhai le a tuhai khup li chenin a hmu a. Chuongchun Job chu tar kuna damin a thi ta a.